Everybody asking how we doing, say we good. Don't need no one to tell me how to live just like they would. It ain't their business but they in it, I don't know why. Revolved around my life after I found another. Selamat pagi Ibu, perkenalkan saya Perawat Dani. Di sini Perawat Dani yang bertugas dari jam 8 sampai jam 2 siang nanti. Sebelumnya Ibu boleh sebutkan nama dan tanggal lahirnya. Baik Ibu, saya cek terlebih dahulu ya Bu. Baik Ibu, sudah benar. Di sini saya akan melakukan tindakan bantu efektif yang bertujuan untuk melakukan pihak atau sakit kepada Ibu agar Ibu bisa bernapas dengan lancar. Tindakan ini akan dilakukan kurang lebih selama 10 menit. Apakah Ibu bersedia? Baik Ibu, saya akan mempersiapkan alat terlebih dahulu ya Bu. Baik Ibu, di sini saya akan melakukan tindakan bantu efektif. Apakah posisi Ibu sudah nyaman? Baik Ibu, permisi ya Bu. Baik Ibu, sebelumnya saya contohkan terlebih dahulu ya Bu bagaimana cara melakukan bantu efektif, yaitu tarik nafas, tahan dan buang, tarik nafas lagi, tahan, buang, tarik nafas, tahan, langsung bantukan ke dalam bengkok ya Bu ya. Baik, silakan Ibu melakukan tindakan ini. Baik Bu, sampai di sini ya Bu ya. Perut dan di dada. Ibu boleh melakukannya. Tarik nafas, tahan, buang. Tarik nafas, tahan, buang. Tarik nafas, tahan, lakukan. Ibu sudah selesai melakukan tindakan. Baik Ibu, saya sudah selesai melakukan tindakan bantu efektif. Apakah Ibu sudah merasa lebih nyaman? Baik Ibu, posisi Ibu sekarang apa lebih nyaman atau bagaimana Bu? Baik Ibu, apabila Ibu memerlukan bantuan saya ada di deskripsi. Terima kasih.